Isiarong chukim det penapi rong araje klarnangji pulotangte kachelenga towarabang mesenangji kali pulote choklem chodam lapen prek jama saya mo along kaching thurdunja phan thedung akatikuk do Sonsi Karbianglong Development Olo pupin nangan non kechari bama sorkar atum ning jerin tilo bonta ahok pada bangke Karbianglong ko an se kaching thur ma ching thur thema lake rara tum si chet heklong lo Lason si ningkan pharo so se rong chukim der phita tovar mesen abelang buke isi kemang humimi ason sido Lason si lakha inquiry si Borjan MSC constituency ke parlo rinti the rong marjong Bokajan municipal board ke parlo ward number troxy along ningkan pharo so se rong chukim chuboche der phita mesen atowar cheleng dun long lelang Labang so tobar kawe penja semet osomaratum loke charli kedam kewang lapen kesok yun e kache ponji aphan anta akisung chetong nang Lasi KAAC EM Surjo rong phar KAAC CEM Dr. Tuliram rong hanga tumaphan rinti the rong marjong arat kache lenga towar rabjin penang salam pivek thaposi rong araratum chuning dipon Pinpur damme bangso rong lake Bokajang town ke parlo Karbia rong along kethe muchot kethe kere sitame ki ong muchora tumsi ki ong lo Bokajan Municipal Board along Vice Chairman Pendanglok Bangsorong along si Dolo. Bonda non BJP ningkan sirkep sorkar chari det pen development ke claim kacepak lang apora hot kopia pot si non purni anta Bangsorong aphan ke panung kugloni isi matha damini. Bolipat harpen projan terang lopen Bokajan penanan terang Karbiang Mangal.